musung layo muitok thaijagdani musung layo elembak sawo kaitani samang thaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Jeng sak no bai mangkhojakna musung layo muitok thaijagdani musung layo elembak sawo kaitani samang thaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Jeng sak no bai mangkhojakna musung layo muitok thaijagdani musung layo elembak sawo kaitani samang thaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Jeng sak no bai mangkhojakna musung layo muitok thaijagdani musung layo elembak sawo kaitani samang thaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Jeng sak no bai mangkhojakna musung layo
muitok thaijak ni musung layo elem baksao kaitoni samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Jeng sak-sakno beibai mangkhojakna musung layo muitok thaijak ni musung layo elem baksao kaitoni samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Jeng sak-sakno beibai mangkhojakna musung layo muitok thaijak ni musung layo elem baksao kaitoni samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Pandani pelawa olang mani khorang pandana nai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sona ang hamjak mate chibai yapari tinini o lamani khorang pandawo khakupur bai khaka hambai lamsok japio hambai narok jotto no o pandana nai mani bagui te kaitoni kok thairak no khnaregui srangregui tomani bagui belai ke hambai tini bo jeng kaitoni kok thai khnalayo nai tini ke jeng সময় কসামনি ন জাকারিয়া বিজাব রেমডকনি তাংসি থামনি সিমি তাংসিবা জরানো তৈ সালাইনাই স্রংলাইনাই শুক্রবই সালাইনাই অরসং নকলাইনাই খনালাইনাই অসাইরক ওয়াইসাফানো ববাগ্রানি আসুক ফাঙ্গ আসুক ইয়া ববাগ্রারকবো ওয়াইসাফানো অসাইনি সামং তাংলাংগিয়া চিনি সুব্রা যিশু খ্রিস্টকে বন অসাইনি সামংবো খলাयो তৈ ববাগ্রানি সামংবো khalayo tei bobagrani asuk phangobo asuk nai tomong norok soi kaham khe tongkhe subrayongni nok tharno tangna bagui boirok ahaino se choba phaibai nai kaitoni samang tangnai rokni motok rok nok tharo mukumu khlai tongjak bai nai hani jeng tini khnanani thangui tongo omono teini jeng tabo kaham khe sabai sukrobui salainai tamake resapang tangsa sakang khnai na laigrana hake jeng bekhana sakang tiar khlai na laigrana
Knai donai kapani kicing no ang tini ni olang mani korang pannawo motanai sa subrai Jisu Kristo ni mangkatar bai haino hai kapangnya pari lam sok japio kicing jeng tini ni pandawo ke khnalai wana sranglai wana smai kacham ni na Zakaria bijab remdok ni tangsi tham ni simi tangchi ba jorana tuiwi knai donai kapani kicing jeng pila sekang khok tangai na lagira siwana oro Zakaria bijab remdok ni tangsi thani simi tangchi brei jorawo jeng sujak no kicing au Bon subrai ni nokthar no tangai tisanai bose sengsaroi tongnai baithang ni asuk phango asukui naikolnai hake baithang ni asuk phango asukui osai ngi tongnai hake a kainui ni kacharo khaksang mung no tuiwi kok salai mung tongnai hake helem ni Tobija ni Jedaya ni tei Japania ni busla ni bagui a motokrok muito khlaijakna bagui subrai ni noktharo tongjaknai hani chung oro Zakaria bijab remdok ni tangchi thani simi tangchi brui jarao nugo suijak khnai tojanai khabani kicing bo krijani achai bowi torjanai phana bo se bisi saisa ni kaitor ni nokthar no tangnai soba hamale subrai Jisu Kristo bo puila achai phaifru belai ke krija ni nogobo achai phaio tei bo se buskang ni bisi saisa ni molole kaitor ni nokthar no naithokma khe tangnai Kristo no masia bo no bubagra tei ochai bo no bubagra rokni bubagra subrai rokni subrai asamung poronui no bono saichung khlaio tuma samung no male bubagra ni samung bai ochai ni samung no subrai Jisu Kristo masia simi no samung khlaio Joshua a motok no ma thupklak borok bono thupro mani abo mari ni bagui drop se sbarok thupro lai hamale a Israel dofani borokni molo Joshua osai kotor no motok thubro mani abo srapsani bagui abo subrai Jisu Kristo ni bisi saisani motok ni mari se judai rok ba abo haikhe thubro bai mari hanai muito khlaijaknai hanai nokthar ni tailam kuchukma ni sakao berawi eba khasi lai rolaikha nine a motok no a motok borok no muito khlai ronai masia phaiwi bubagra phainai te osaibu phainai nei au khnai tonai khapani kiching subrai Jisu Kristo no masia te bo no bubagra te bo no ochai khnai tonai khapani kiching bubagra hayung no naikolo je man sak jora tui bo boni hano bini yakni ari rokni yakni phiogo subrai Jisu Kristo bisi saisani molo bubagra chapru boni bebak poito khlainai kathar bwsarokno bo phioknai bo mothangui tongnai khaksang mungkuplang khlai tongnai te bong kha chini ochai chini bagui sasronai kaitonno khnai tonai khabani kiching chung o Jisu no poito khlai thai kiching nang o Jisu no poito khlai di te nang bobai tongdi boni yakrom ma taya kadde chungtaba khe chung khuk tanglaiwana Zakaria bijab remdok ni tang chibawo tamo sijak tong oro chung sijano kiching hakhe hasalo tongbai nai rok phaiwi subrai ni nokthar tangjakma samungo chuba phaibai nai hakhe norok saiman bai nai sengkrag rokni subrai se ano norok ni thani rohoro
norok tomung no kharowi norokni subrai kai torni kok thaio khunjukan khe omoti rok nangphainai hanai chungro Zakaria bijab rem dogni tangchi bao sijak srai srai khendo kiching Isaiah bu boni bijab rem ni tangni bo srai srai ke sawo bisi saisa ni molo Jerusalem ni nok tharo bini dofani borok bu nok tharo phaibainai nei au knai to khabani kiching bisi saisa abo tek to kotor bisi sni ni yagulo nai knai to khabani kiching nang tomung no a bisi saisa subra Jesu Kristo ni buwakra chamani molo thangi saukinani musungkha ki tabok na jora kaham Jesu na poito khlai reknani Jesu na nang poito khlai di nini bebak sum sok tomarok na nang boni thani gosewi boni thaika thar bai sujakinari anana moito khlai rona musung phio subra Jesu Kristo sawo bose lama bose kubai bose mathanai hani bo bai thang no gosewo khanai to jai khapani kiching a khawok kubai na nang Jesu na poito khlai di bose lama bose mathanai butang tangchi nei bai tangchi tha sawo Kristo bedek se subrai ni nok thar no tangnai nei dop harok nok thar tangchuba phaibai nai te borok ni je tongkri luklai lai phaibai nai chung amano alka khe manalai nai tamni hinba subrai ji subai thangse nok thar snam nai Isaiah haino hai abano tiwi boni bijab remba chidokni tangdok bai tangsni bo safima chung nuklayo borok kok khana manino naiwise kok diari nangphainai homanole hafar mangralia borok kok khana manino naiwise kok diari nangphainai homanole hafar mangralia tan hinba kok diari angkha molbrum brum ni samangtei kaiton ni nahormang haingyai oro borokni manjak phaimang abo borokni poito bai kok khana manino songwise angnai hake norok sai mannai sengkrak rokni subraise norokni thani ano rohoro nei bo thaisingo samono chung thaisingo khana laika omo Kristo no Masia te bo no kaiton ni kokthai no kubui no snamui tisanai homani kokse o Zakaria ni nukmung bijab angkha belai sulhor mung kotor ganang knai to ne khapani kichi subra Jesu Kristo ni mari o Zakaria bijabo chung kwbangma nuklaikha te omo hai mari kotor kotor ganang Zakaria bijab hai te kubun bijab kwrwi chungmui to narakna nangnai Zakaria nukmani bebak nukmung no kwrwnglaijak se aborokni bisingni kok afruni jorani bagwi tei laibumarokni kok bokhorokbo rwo aborok Israel dophani bwskangni bebak kayano rwo phunukwi Israel dophani bwskangni bebak kayano phunukwi rwo borokni arini sokomor jakmungni kayabu aborok phunukwi rwo Israel dopha susajaknai tei a dophani osai bokhorok tubujak phinai aboni kayabu aborok phunukwi rwo o puilani bwkhak sasogwi rwnanaio Kristo ni o hao phaimung o hao osai bokhorok bubagra wngwi tongphaimani bagwi phaio akokno sawi rwo omotirok bebakno kaham kwrwngkhe phirok baijanai rok bwkha baijagwi tongma jorao borokno bwkha bacharona bagwi Zakaria ni bisingtwi kaitor romani se samung belai doro tei belai lerkha aswk simya abo naiwi belai ste hamyakuk wngkha Solomon snamwi klangmani bai sului naikhe
tamoni kok sung tabok sawi tong male Babylon hani Israel do phani borok pöyla phirok lai bai phru Jerubabel borok no tiwi tubu phru Jerusalem o sok phailaiwi borok kaitorni nok thar tangna nei tanglaikha abose stesa tei Solomon snamui klangmani abo bai sulna kwrwi angjak laikhaba borok bwkha baijak laikha aro bisingo se gana gini hani bororokni kebengmung manui borok teibo bwkha baijak laibaikha khanai tonjaknai khapani kiching kaitorni samung jephruo kaitorni bwsarok tango kebengmung sok phainaino haifano chwng bwkha baithai kwrwi kiching tei kaitorno siniyarokni mwtai nogrokno borok Babylon o nukmarok bai borok Israel sarok sul hor laiwi nailaibaikhা abose borok snam laimani aste sa kaitorni bagui nok thar bwini mwtai nokni saifano stekuk aboni bagui borok bwkha teibo thwijak laikha tabukni kwtalno hamyakuk stekuk khe nuklaikha borok ulo borok Madhya Persia ni Bugra hani mwtai nogrok nobo borok nuklaijak ba a mwtai nogrok bai surholwi nailaikha abose borok tangphaimani no stekuk hamyakuk khe nuklaikheba teibo bwkha baijak laibaikha khanai tonjaknai khapani kiching chwng je saphano samung tangdi bwini bai sul thai kwrwi kaitorni nok thar chwng tanglaio motha nok nei abono chwng bwini bai sul thai kwrwi tei bwkha baithai kwrwi motha aro jaga kaitor tongo jengui bo a jorao Israel sarok khakchang laiwi no tonglai baijago tei tabukhe borokni nok thar tangna jora sok phaikha angno kok yarung mungtham no teiwi sawi khwnarona muchungo kiching mol kaisani kok yarung choyawi tongnai kok yarung bebak manui ni paimung a mungtham no teiwi angno kisa sawi khwnarona muchungo kiching mol kaisani kok yarung wngkha omose Zakaria aroni kok se sawi tongo buni jorani bororokni jwngjal no teiwi se bo oro sao bo bororokno sao bwkha tabailai baidi tamokhe saiman laidi norokno teiwi kaitorni nahormung molbrum brum ni bagui tongo hnwi amo haikhe se Jerubabel Israel dophani a bwkha baijak bwkha thwijak bororokno bwkha bacharawi tongo khanai tonjaknai khapani kiching Jerubabel hai bwkha bacharonai chini bisingo tonga nango khanai tonjaknai khapani kiching nungbo Jerubabel hai wngdi borok snamlaimani stesa nokthar bisi saisani nokthar no masia baithang snam phainai hnwi sasogwi rwsogo bisi saisani nokthar ni marise a Jerubabel Israel dophani bororokno teiwi snammani stesa nokthar choyawi tongnai kokmung eba kok yarung no teiwi chwng tabuk khwnalaina o choyawi tongnai kokmung wngkha tini chini jorani kaitorni kok Timothy bisap kangnei ni remthamni tangchidogo samano nung nukhna oro chwng swijak nuo srai srai khlai elembakni bebak kokno kaitor bai koboljagwi swimmani se hnwi chwng oro swijak nuo kiching omo twirok bebak chini bagwi swijakya tamokhe omo twirok bebakno chwngno kaitorni kok sao borok Israel o kaitorni nok tangjakna bagwi holong thairok twlangwi akoi thanglaibaio tamokhe omo twirok samung chukya samung se kiching chwng borokni thani Daniel bisap remni ni tangbrui chibani holong thaino se kothoma kaham no se chwng borokno rwinani nangnai sbarokno male Jerusalem ni borok Israel sarokno bo baithangno
tamohi hun khnadi mathai simani kothama kaha rem nei chi sani tangbrei chibrei bo chung sijak nogo o holong thaio klainai borok bo phindrik phandrak ngai phia o holong thai khorok sasukni aro klai khang kele a borok kepek nai hanai chung mathai simani kothama kaham rem nei chi sani tangbrei chibrei o sijak srai srai khennogo khnai tonai khapani kiching sobrai jisu kristo no o Daniel bijapni remnai ni tangbrei chiba ni holong thai yak bai khagjak yawi no kagui phainai holong thai khnai tonai khapani kiching nang tomono jisu no poito khlai kha hangkhe nini sumsorok no tubui boni thani klai phai kha hangkhe bono no yasak nai tomono nang jisu no poito khlai hangkhe boni ni sakao bus tubui phainai te bono no saprak nai yagul sunai o khairok jakui tongmani molo chung nakar sanai bokha slaiwi bonithani phirok yakhe bonithani klai phayakhe salsa amotui sal phayona kiching sini sakao boni bus phaiwi klai phainai sobani bus male sobrai jisu kristoni jolimung abono a holong thai klai phaimani tei phindrik phandrak ungmani chung nuglaikha kaitor Babylon songrokno Madia Persia songrokno tei Greco Macedonia songrokno bus thomma bai pairoi kibi baikha te pairoi khimani chung nuglaikha teni chini dophano bo bus thomnai tomong no chung sobrai jisu kristoni yakung yaphango chung bai thani somsokno tubui klai phayangkhe khnai tonai khapani kichi chung chini sumsokno jisuni yakung yaphango tubui nakar sanai maklai phainai hakhe jisu sangno yasaknai bo khorang kajang bai chuna ring hori tongo narokni sumsokno tubui ani thani phari ang narokno subui kathar khlai yasaknai ne khnai tonai khapani kiching nang chora krikha belaikhe jora kabang krikha chini yago bopro jisu phainai mulphil phainai kepo saimanya jora tongsani khasirokdi teneni sumsok tongmarokno nakar sanai bonithani klaidi kaitor dopha kaisano dakti tisaibo mana songsaibo mana basaraibo mana dakti no tiklaibo roimano sokomoribo roimano khnai tonjani khapani kiching kaitor dophano simia borok khoroksa no bo kaitor dakti no hamari rawi chasarawi tisai roimano dakti no tiklaibo roimano sokomori bo roimano aboni bagi chung belai kiri thaisini kaitor no tabukhe chung khanalainai paithakni kok yarangwa kokmung abongkha bebak manai rokni mapai mung tongo diari rokni tuisa tuise laiboma kosogo ang nano muito khlai rona musung phio kiching Zakaria bisap remdokni tang chinai ni kokno hake bono sadi naidi a chala bedek mangtuibo baithani thaio bedek hai khene tornai loknai hake subraini nok thar snamnai abo sengkrak rokni kaitor saw nei changro Zakaria bisap remdokni tang sinio sijak no kiching bedek je chung nukma joratui Jisu Kristono kari tikebo ngi maya bono rapra sajak hani pisajak bono chini bagi krus sakao thinaisa sebah male subrai Jisu Kristo tamani bagi thui hamale nini ani sumsokno suwi boni thui kathar bai suwi nono ano mathangnani khnai tonjani khapani kiching subrai Jisu Kristo no poito khlaidi bose chini ochai bose chini bubagra te bose chini bagi sasronai tamokhe hayung no naikol phaina bagi bo haino hai phaiphinai bisi saisani molo ajia diari poni bisap remrini tangni sabo asalo Israel sorokni bising ni je kathang tongroknai borokni bagi subrai ni bedek naithoknai teiching sangnai hake hani buthairok naithokma kaham ngnai
nei Isaiah sawo bo no boni asuk phango asuk phaiwi osai nai khanai dong khapani kiching o osai subrai Jesu Christ bono chung buskang songoi boni yagra muitona nangnai khanai dong khapani kiching chung o Jesu no buskang songoi bono poito khlaiwi te bono boni thaniwo bukha berai che profano tona nangnai tam hinba chini subrai Jesu Christ se chini osai chini pubagra te chini bagi sasrunai bose subrai rokni subrai te bubagra rokni bubagra bose nokhayung bai hayung nasnamnai sha khnai tong khapani kiching muitonari di subrai Jesu Christ bose kaitor bai thang bahan buthaini borok ngui asai phayo o hawo hake Jesu nei mung pharjago bono chunang muthangnai chung bono no chini bebak sumsok tongmarok no yaphari rona nangnai boha ke chuna susawi kathar khlai kachung khlai boni kaham bai chumrawi chuna khosai nanai khnai tong khapani kiching o Jesu no nang poito khlaidi chung tini asuk no khnalai krisnai buskani panda mala lebi sone chung apra tei bo kaitoni kok thairang tei kaham salainai srlainai tei boni hamari yasak lainai kaitor no moitang sthung hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui nai tomani bagui tei pandani paya sak jora nang kaitoni kok thaino khnaragui srangragui tomani bagui belai ke hambai chung ama haikena kaitoni kok thaino khalogui khnalainai chung tini khnalaikha subrai Jesu Christ no Zakaria bijapni osai tei bubagra bo sung sumsok sumsok rokni bagui kaitoni thaniwo nakar sanmang tongo sasroimang tongo chini bagui chung belai ke talika kaham tam hinba khairok jakmao se chung tabok tonglaio subrai Jesu Christ teiwaisa o hao phaiphinai bisi saisani bagui afro se subrai Jesu Christ soi chini bagui bobagra ngui tong phainai bochini bagui osai ngui tong tabo kaitoni yagra bukhago asugui chini bagui sasrobui tamoke bo salsa chini bagui bobagra bo ngnai tabo kaitoni bagui samung khlainai rokni motok joto borok bai muito khlaijagui tongnai hnai chung tini khnalaikha muito khlaijaknai nungbo khoroksa ngano hnai chung tini khnalaikha phari o kok thaironi bagui chung tabo kaitona hambai rolainai tei suriwi bandana mothakma bukha thanglai siwana surinai kuso tonai china pha kaitor nono belai ke hambai nung nini kok thaibai tini chung no haina hai bukha srangruwo bukha basarwo aboni bagui nono belai ke hambai chini mungbo muito khlaijaknai o khobjaknai kwbangma poito khlaiui nini bagui samung kotor tangui thangnai rokni mung simi muito khlaijaknai ahaiya chini mungbo muito khlaijaknai apha kaitor o panda naitonai joto nini bwsarokno nung chubadi borokni mungbo muito khlaijaknai o khobjak mannani tei nini bagui samung khlaimanani nono mon manani chubadi apha borokni samung tangmarok swrwngmarogo bebako nung hamariyodi surima Jesuni mungbai sana amen belai ke hambai khapani takukte bukuk song jotono o pandano naitomani bagui chung buskani pandao haina hai malai laiphinai tei kaitoni kok thairok haina hai chung kaham swrwnglai phionai tini asuk dang sithung kaitor nono nini nogo jotono hamari bai khobui tonang sithung hambai Haidi Thangnai Panda Sakaria Diari Bijapni Sungmarini Saklaimung Khnalaigrano Thangnai Pandani Sungmarini Saklaimung Ungkha Bi Kaibroi Nokbarokni Mari Khapangni Kiching Phaidi Dinini Sungmario Hablaiwano Dinini Sungmari Khe Kaitorni Nok Thartangna Bagui Saborok Phaibainai Hwnei Sakaria Diari Sa A Haksalni Borokrok B Levi Song C Hayungni Bugra Rok D Judani Borok Rok Khapangni Kiching O Sungmarini Saklaimung Khnaphungni Damsnini Bisingo no Jungno A B
C D bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahor pruno rokni mung ni kumabo si rohor ke belai no hamnai nung o panda no chajak na hane kha khlayo jungno miss call khlaidi hake nung bo apply angai manwana जों sak no बै mangkhojakna musung layo muitok phaijakni musung layo elembak sao kaitani samung phaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana जों sak no बै mangkhojakna musung layo muitok phaijakni musung layo elembak sao kaitani samung phaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana जों sak no बै mangkhojakna musung layo muitok phaijakni musung layo elembak sao kaitani samung phaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana जों sak no बै mangkhojakna musung layo muitok phaijakni musung layo
elem bak sawo kaitoni samung khlaidi hake borodok kodok maromui kathang tong sak nana muitok khlai tongbaibana